Saluton, mia kara amiko, kiel vi fartas? Saluton el ĉiuj mundo, mia kara amiko. Hodiaŭ mi estas en la bazaro Aceh kultura, mia kara amiko. Ika havas la arĥitekturo domo, ne la sama domo, mia kara amiko. Diferencas domo, mia kara amiko. Ya, ĝi nomo estas la Subul Salam domo, mia kara amiko. Ne la sama la Pidijaya domo, ne la sama la Norda Aceh domo, mia kara amiko. En mia urbo Aceho multe da domoj ne sama, mia kara amiko, estas mi ne scias, mi ne komprenas kial, mia kara amiko, estas la tre pli bela domo. Multe da popolo en mia urbo Aceho estas la tre pli ŝatas en la nia domo, mia kara amiko. Ekzemplo la Banda Aceho domo, ekzemplo la Melabu domo, ekzemplo la Gayo Buna Maria domo. Iliaj tre pli bezonas, iliaj tre pli ŝatas al nia domo, mia kara amiko, mi ne scias kial. Do mi havas demando al vi, mia kara amiko. Ĉu vi havas la sama domo en mia urbo? Kun en la via domo, mia kara amiko? Do vi havas la sama kaj mia domo en mia urbo Aceho, mi volas havas tre pli bezonas demando al vi. Do kaj se la mia domo en mia urbo Aceho, ĉu vi sama en kial sama la via domo en via lando, mia kara amiko? Estas la tre pli bezonas al mi, mia kara amiko. Do ne forgesas, mia kara amiko, vi interesas vidi la tre pli, ĉu vi konas la tre pli bela domoj, tre pli bona belulo lando, mia kara amiko, mia urbo Aceho. En tiu lando, mia kara amiko, estas multe da domoj ne la sama, mia kara amiko, estas tre pli bona, mia kara amiko. Do bonvolu, mia kara amiko, venu mia lando, mia kara amiko, en tia lando, mia kara amiko, mi volas portas popoloj en la Eŭropo, Usono, Aŭstralio, Afriko, Eŭropa, mia kara amiko. Kaj non forgesas subskribos mia kanalon, mia kara amiko, mi tre pli bezonas via helpon, ĉar mi volas inviti ĝin, inviti multe da gastoj en la mundo, mia kara amiko. Kaj mi havas multe da amikoj, mi havas la multe da amikinoj en la tuta mundo, mi havas kvin kontinentoj en la tuta mundo. Ne forgesas min. Mi tre pli bezonas via helpon, mia kara amiko. Dankon por vidi mia filmon, mia kara amiko. Ĝis la revido.